e pran bann desizion ki tre inportan. Parmi bann leson ki nou kapav tire pou sa kelke semenn ki nou finn viv, avek boukou de bann evennman, boukou de bann evennman, parmi bann leson ki a tire, se ke boukou bann sign finn manifeste dan sa bann dernie zour. Boukou bann sign finn manifeste dan lavi bann mizilman, lokalman, internasionalman. Parfwa, si ou get bann nouvel internasional, dan ninport ki bann senn ki renome internasional, li gagn 5 minit nouvel lokal e answit 40 minit nouvel internasional. Dan sa 40 minit, 39 minit konsern mizilman. 39 minit konsern mizilman. Atraver lemond, lakominote mizilmann ena zis problem. Pe fer fas zis avek problem. Dan Moris, fini enn problem, vinn deziem problem. Enn deryer lot, problem lakominote pe sibir, pe fer fas. Sa se le konsta ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway, finn manifeste bann sign. Leklips, se enn sign de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله. Soley e lalinn, leklips soler, leklips liner, se bann sign d'Allah subhanahu wa ta'ala. لا ينكسفان لموت أحد من الناس. Li pa ena okenn relasion avek lamor enn dimoun oubien nesans enn dimoun. Me leklips, se enn menas de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala sinpleman. Se enn sign atraver lekel Allah li efrey so bann kreatir. Le krwayan, kan li trouv leklips, li gagn per. Li gagn per pou taler ki pou ariv li. Li gagn per konsernan so fitir. A kour term ou a long term, ki pou ariv li? Le krwayan, li pans koumsa li. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti trouv, ti panse, ti reazir kan li ti trouv leklips. Li pa ti viv parey kouma bann betay, ki leklips, lapli, soley, divan, betay konn fer enn sel zafer, li konn brout lerb. Apar sa, li pa konn fer nanye li. Par kont, le mizilman, li tir leson de sa sign. Answit, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway bann maladi, parey kouma finn anvway boukou bann pep bann maladi. Faraon, parmi bann sign ki Allah finn manifeste pou Faraon, pou li pran konsians, finn anvway bann maladi. وأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nef sign. Parmi bann sign ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway ver Faraon e so pep, at-tufan, siklonn, wal jarad, kriket ki finn anvayir so bann plantasion, wal qummal, e bann lipou ki finn gat so bann fri, wad dafadi, e osi ranpli, vedir bann grenouy, finn ranpli so lavil. آيات مفصلات، والدم, e lapli disan finn tonbe lor lavil kot Faraon ti ete. آيات مفصلات, bann sign detaye. Kifer? Pou ki petet li pran konsians, petet li realiz so erer. Me Faraon finn trouv parmi bann dimoun ki finn les bann sign ale normalman san ki li finn reazir parey kouma laplipar bann mizilman. Donk, frer an Islam, sa sign la tre inportan ki Allah finn donn nou enn de bann gran ibadat ki apel qurbani, e Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn lepidemi sirzir parmi, vedir, dan sa pei Lil Moris, e finn afekte boukou, boukou, si nou pa dir tou, laplipar bann betay. Alor, eski nou tir leson, frer an Islam, kifer Allah inn fer sa? Comment se fait-il ki Allah li ordonn nou pou fer qurbani, selwi ki ena lemwayin? Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer manifeste bann maladi, bann viris ki fer nou met nou lasante an danze, provok lamor bann betay. Bizin enn problem. Allah subhanahu wa ta'ala pe manifeste bann sign ki nou bizin tir leson. Me malerezman, frer an Islam, mizilman, li finn viv dan lindiferans, oubien li viv dan enn fason ki Allah pa'nn atann. Toudabor, Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn fer manifeste sa bann kiksoz ki'nn arive, ki nou'nn trouve? Nou'nn trouv enn kominote, nou'nn trouv enn kominote ki pena direksion. Nou'nn trouv enn kominote ki pena direksion. Enn problem ki lakominote an zeneral, pe inport, li apel li Sunnat Jamaat, li apel li Tabligh Jamaat, li apel li Tawhid Jamaat, pe inport ki Jamaat li apel li. Me selman sa problem, tou bann tandans, tou bann direksion dan Lislam finn sibir lamem sor. Me selman, personn pa'nn kapav, vedir, vinn arive inir sa ummat lor enn pozision. Ki nou pou fer dan levantialite sa problem? Inn res ki nou pou fer, me nou trouv sa dekonekte, sa realite kot lepep mizilman, li dekonekte avek so bann dirizan relizie, li dekonekte net. Li fer sa ki li anvi, sa ki li'nn trouv bon li fer, sa ki li'nn konpran par so lespri li fer, savan X pe dir sa, savan Y pe dir sa, ena enn dezord dan lakominote. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala montre nou disiplinn. Allah subhanahu wa ta'ala, relizion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan disiplinn, konsernan linite, konsernan modord, konsernan lobeisans a selwi ki ena lotorite, selwi ki ena konesans, konbien lord ki Allah finn done. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Demann selwi ki ena konesans si ou pa kone. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Tini ferm avek lakord Allah, napa divize. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Napa dispite ant zot mem. فتفشلوا, zot pou afebli e zot lafors, pa pou ena okenn lafors. Koumsa, ena boukou bann verse Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou rasanble dan bann moman parey, sirtou, ولا تكونوا من المشركين, napa vinn parmi bann idolat, من الذين فرقوا دينهم, parmi bann dimoun ki finn fer group dan zot relizion, وكانوا شيعا, sakenn finn vinn partizanri X oubien Y oubien Z, كل حزب بما لديهم فرحون. Sak group pe dir li ki sa ki pe fer, sa ki li pe dir bon. Lot la pa bon. Sa ki li trouv sa na bon, lot la pa bon. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam pe dir, ألا إن تفرقكم هذا من عمل الشيطان. Nou divizion, sa ki nou pe arive la, se travay shaytan. Kisannla finn dir sa, frer? Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn rapel nou ki divizion, se travay shaytan. ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. Dimoun pou divize, exsepte selwi ki Allah so benediksion lor li. Ki vedir ki, kan ou trouv divizion, kan ou trouv diverzans, sakenn pe galoup enn direksion, sakenn pe trouv enn fason, se enn pinision de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Allah finn dir, ولا يزالون مختلفين. Dimoun pou kontigne divize, exsepte selwi ki Allah fer raham lor li. Exsepte selwi ki Allah vers so benediksion lor li. An dot mo, selwi ki Allah pa vers so benediksion lor li, li pou kontigne divize li. Donk, nou divize, ki vedir Allah so benediksion pa lor nou. Dan enn moman kot nou ti bizin enn sel solider, nou ti bizin, vedir enn sel lekor, enn sel lavwa, enn sel desizion, me sa se le konsta ki sa ummat la li malad, sa kominote la li malad, li pena enn direksion, li pena enn vizion, li pena enn lespwar, li pa kone ki li anvi lakominote la. Depi so pli o ziska so pli ba, zot mem zot napa kone ki zot anvi ar zot mem. Ki zot anvi ek zot lavi? Ki zot anvi fer? Ki zot mision lor later? Ki zot proze? Eski lakominote ena enn proze pou 50 an a venir? Nanye napa ena dan lakominote. Sa se realite ki nou bizin aksepte. Fodre pa ki nou anbet noumem. Nou met sarz lor Allah, sa ki Allah pou deside samem. Wi, de tout fason, tou kiksoz ki arive, Allah ki deside. Me selman, parmi bann sitiasion ki pou ariv nou, ena ki nou pou al peye dan lanfer, si nou alabaz de nou neglizans. Parmi bann konsta, frer an Islam, presipitasion pou koz konsernan din. Dan sa bann moman ki finn arive, frer an Islam, presipitasion pou bann dimoun koz konsernan din. Sa ena pe dir fatwa gagn drwa, lot la pe dir fatwa pa gagn drwa, lot la pe dir permisib, lot la dir pa konte, me Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li rekonet ki lintelizans li pa egal. Li rekonet ki enn dimoun so nivo konesans li pa parey. Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir, يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, أطيعوا الله, obeir Allah, وأطيعوا الرسول, e obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, وأولي الأمر منكم, e bann ki ena lotorite parmi zot. فإن تنازعتم في شيء, me si inn arive zot diverze ant zot, si inn arive zot diverze ant zot, ki nou fer? Ki Allah inn dir nou fer? Si arive nou diverze lor kelke soz, diverzans, Gagn drwa fer kourbani, pa gagn drwa fer kourbani. Fer deor, fer Moris. Fer avek sa bef la, pa fer avek sa bef la. Ki nivo, ki laz, ki kalite, malad, pa malad, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فإن تنازعتم في شيء", si inn arive nou diverze dan kelke soz, "فردوه إلى الله والرسول". Retourn sa diverzans opre d'Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر". Si vreman nou krwar dan Allah e dan le jour du jugement dernier, retourn nou bann diverzans dopinion devan Allah, devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou retourn nou diverzans devan Allah, devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa trouv li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan lemond de barzakh, li pe viv. Kot nou pou al kot Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? An dot mo, retourn ver sa Koran. Se laparol d'Allah ki la, larevelasion ki ankor la, reel, vivan. E retourn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, retourn ver lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Met nou diverzans, met nou lopinion la, les Allah, les Koran fer zizman lor sa lopinion, e les Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer zizman lor sa lopinion. Me ki'nn arive? Sakenn inn satisfe de so konesans. Sakenn avek enn fasilite dekonsertant. Halal sa, gagn drwa sa, pa gagn drwa sa. Wi, mo panse, wi. Abe frer an Islam, sitiasion pankor fini, nou problem pankor fini lor later. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn promet nou le pir reste à venir. Le pir reste à venir. Ki sa ki pe ariv nou la, enn ti sign sa. Pou ena lezot problem. Le pir inn ariv, inn fini ariv boukou bann plas. Kot nou bann frer, nou bann ser, pa'nn manz mem bef, inn manz lera. Pa'nn bwar mem delo, inn bwar lirinn. Le pir inn arive dan boukou pei. Pankor ariv nou. Me le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan okenn hadis, dan okenn verse Koran, pa'nn mete à l'exception de l'île Maurice. Pa'nn dir sa. Le pir reste à venir. Ki vedir, li inportan ki nou napa bazine avek Allah so din. Kan nou pa kone, nou bizin dir nou pa kone. Nou abstenir, nou dir nou pankor, nou pa'nn fer resers lor la. Me nou pa presipite, sakenn dan so ti lekip, ti lekip X, sek nimero 1, so ti lekip, donn fatwa pou so ti lekip. Sek nimero 2, donn fatwa pou sek nimero 2. Sa se enn kiksoz ki tre danzere. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولا تقف ما ليس لك به علم." Napa koz kiksoz ki ou pena konesans. "وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون." Kan nou koz lor Allah san konesans, se enn de bann pli gran pese kapital. Alor, frer an Islam, an rezime, eski gagn drwa, ti gagn drwa fer kourbani dan Moris, konsernan bef oubien non? Alor, li kler ki dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn met enn de bann kondision pou validite enn kourbani, se ke sa zanimo ki pe et sakrifie, li bizin an bonn sante. Sa zanimo, li bizin an bonn sante, bizin konfirme ki se enn zanimo an bonn sante. Dan Lislam, dan Koran, dan Sunna, nou gagn bann zanimo ki porter bann maladi. Parmi bann zanimo ki porter bann maladi, nou ena enn zanimo ki dan liv fiqh, e dayer dan Koran, dan Sunna, mansionn, "وأحل لكم الطيبات وحرم عليكم الخبائث." Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam parmi so mision pou legaliz kiksoz ki halal, kiksoz ki bon, e pou met restriksion lor bann kiksoz ki koz nou ditor. Kot sa verse Koran. Ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avek boukou bann mision. Parmi so bann mision, se legaliz bann kiksoz ki korek pou konsome, bann kiksoz ki korek pou nou antan ki imin, e pou fer haram, pou met restriksion lor bann, sirtou bann nouritir ki fer nou lekor ditor, al-khaba'ith. Sa Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes manz enn nouritir ki apel al-jallala. Al-jallala, se kwa? Al-jallala, frer an Islam, se li ki prese, parski size la tre inportan, mo kapav ena 5 minit, 10 minit, sa ki kapav, zot kapav bizin pran pasians. Alor, pa interonp, parski enn size tre, tre inportan ki nou pe koze. Alor, nou espere zot pran ti pasians avek nou, inshallah. Alor, donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe anpes manz al-jallala. Al-jallala, se enn zanimo ki finn konsom malpropte. Dan enn fason ki so nouritir alabaz mem malpropte. Li kapav enn poul, li kapav enn seval, li kapav enn mouton, li kapav enn bef. Si sa bann zanimo, sa bann betay, e bann lezot zanimo halal finn konsom malpropte, napa gagn drwa manz li. Kifer? Parski so laser kontamine. So laser kontamine. Bizin met li dan karantenn. Islam finn dir nou, bizin met li dan karantenn. Kler? Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn kit nou san repons, mo frer. Me selman si ou deklar aveg, oubien taler nou pou vinn mete, si pena ou lintere dan dir dimoun. Abe, kot ou pou tann sa? Ou tann sa ou? Ou tande sa, mo frer? Pa pou tande sa. Parski ena tro boukou konfli dintere dan sa zistwar ki apel kourbani. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes nou manz al-jallala. Al-jallala, se enn laser kontamine par inpirte. Parski kan enn zanimo, kan enn mouton, kan enn poul, enn pwason, li manz malpropte, dese imin, alor ki arive, so laser ena porter bann viris, bann kiksoz ki enn danze pou lasante dimoun. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir met li karantenn pandan 72 er tan. Met li an karantenn pandan 72 er tan, apre so laser li, vedir sa inpirte la ki finn koze par sa bann nouritir malprop la, alor li pou sorti dan so disan e dan so laser. Ki vedir, dan Lislam, montre nou ki mem enn zanimo halal alabaz, kom enn poule, enn poul, enn mouton, enn bouk, enn bef, et cetera, me si so laser, li ena risk, li gat lasante dimoun, haram pou manze, bizin met li karantenn pandan 72 er tan. Frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, ou'nn tande Koran, ou'nn tande hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir lor la. La, frer an Islam, nou trouv parfwa bann dimoun ki'nn aprann, ki pa reviz zot ledikasion islamik, ki'nn aprann, ki'nn bliye zot ledikasion islamik. Pa fer konfizion, parski dan liv fiqh inn dir, wi, enn zanimo an bonn sante, se enn zanimo an bonn sante. Nou pa pe koz zanimo ki finn afekte par konsomasion bann inpirte. Ninport ki zanimo. Kouma nou kone enn zanimo li an bonn sante oubien li malad? Par so laparans. Par so laparans. Ki vedir, si enn zanimo, so laparans, li paret an bonn sante, dan Lislam konsider sa zanimo la an bonn sante. Parey kouma sa lalwa la, li aplikab mem lor bann imin. Alor, enn dimoun pe marse, pe ale vini, me li an bonn sante. Dan laroutinn, se ke tou dimoun ki pe marse, ki pe koze, ki pe zwe foutbol, pe galoupe, pe asize, li an bonn sante, ziska prev di kontrer, ziska ki li al fer, vedir, par enn sirkonstans, li al fer enn check-up, li al trouv li malad. Alor, se pou sa ki dan laeropor, kan bann dimoun pe sort Lenn, oubien pe sort Bangladesh, pe sort Lafrik, pe sort pe inport kot sa, Lamerik Latin pe vini, si pena okenn problem dan sa bann pei la, pena okenn viris, pena okenn lepidemi, be zot rantre normal dan laeropor. Pa aret zot, parski pena okenn rezon. Parski kan trouv enn dimoun normal, li sorti normal. Sa se dan moman normal. Dan moman normal ki lalwa konsernan kouma nou kapav, vedir konsider enn dimoun malad ou an bonn sante par so laparans. E sa, li pa selman konsern Lislam, mem dan routinn kotidien, enn dwanie, enn minister lasante, se sa ki zot fer. Me dan enn moman lepidemi, dan enn moman lepidemi, ki reaksion e ki prosedir ena, nou koz li legalman avan, nou koz li, vedir lalwa bann pei. Prosedir legal, kan ena enn lepidemi dan enn pei, dizon, ou dan Lasinn, ou dan Thailand, ou dan bann pei, bann viris mortel pe touy bann dimoun, e extrememan kontaziez. Ou'nn al fer touris, ou'nn al biznes, ou pe retourne laeropor, ou pe marse gayar. Minister lasante les ou ale, mo frer? Akoz ou pe marse gayar? Oubien ki fer ar ou? Ki fer ar ou? Verifie ou. Pas ou dan bann X-ray ki get ou nivo. Pa kone pa ti pe fer? Ou gete sipa ou lafiev inn depas tel degre. Kan fer sa? Kan ena moman de lepidemi, ki la potansielman tou dimoun potansielman kontamine. Bizin verifie zot avan ki donn zot clearance. Si ena bann doutans for, met zot dan karantenn. Se sa prosedir normal. E sa prosedir la, dan Lislam, inn ena li 1400 bann ane avan. Dan Lislam, finn montre nou sa prosedir dan bann lepok lepidemi, sa prosedir avan mem ki bann invant zistwar la. Alor dan Lislam, inn fini montre, parski nou din, li an avans lor so letan li. Nou din, li an avans, mem apre 1000 an ankor, din la pou an avans mem li, parski sort kot Allah sa. Allah subhanahu wa ta'ala, ki'nn kre sa din pou nou, ki'nn prepar sa lalwa pou nou, Ki vedir, dan enn moman lepidemi, Lil Moris, Langleter, Lamerik, Lasinn, pe inport, se sa prosedir normal, se ke tou dimoun, zot enn dimoun ki kapav finn et kontamine potansielman, bizin verifie zot direkteman ou indirekteman par bann scanner, get zot lasante, get zot nivo saler, oubien, ti vedir, met zot dan karantenn ziska ki trouv pena no problem, lerla sorti, e sa, mem dan Moris, finn pratik li. E nou tou finn dakor ar sa. Kikenn ti obzekte, mo frer? Kan ou pe sort Lasinn, oubien ou pe sort ninport kot sa, kot finn ena bann lepidemi, kan ti aret ou lor airport, ou ti kriye, "Nara takbir!" Parski mo'nn sorti, pa'nn resi fer nanye ar mwa, ou ti kriye ou? Ou ti aksepte, mo frer? Ou ti aksepte. Parski sa, se enn kiksoz normal, konsern ou lasante, konsern ou lavi. Me dan Lislam osi parey, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou dan enn moman kot ena kontaminasion, kot ena bann lepidemi kontaziez, kot ena bann viris ki mortel, alor prosedir la, li lamem. Ki tou dimoun, zot bizin et konsidere, vedir afekte ziska prev di kontrer. Hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki, kan nou tann, nou gagn nouvel ki ena lalep dan enn landrwa. Si inn arive, Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, frer an Islam, ki nou pa dan enn moman kot ena lalep dan Moris, parski bann vie dimoun dir, koumsa mem lalep ti komanse dan Moris, zanimo pe mor, pa kone kouma pe mor, pork, kabri, bef, tou pe mor. Inshallah, pena lalep dan Moris, me si arive, dapre lalwa sharia, si arive dan Porlwi oubien dan Lil Moris ena lalep, dapre lalwa Islam, personn napa gagn drwa kit Moris ale. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer diferans ant selwi ki inn fini malad e selwi ki pa ankor malad. Tou bizin res la, e personn pa gagn drwa andeor rant dan pei, parski li kontaziez. Alor, isi sa hadis la tre kler, ki dan moman lepidemi, sa lalwa dorizinn, ki tou dimoun normal ziska prev di kontrer, li inverse isi. Se ke dan moman lepidemi, tou dimoun, zot lor mem, vedir stati, se ki tou dimoun potansielman malad. Ziska ki kapav prouve ki li pa malad, sa li sorti. Personn napa sorti. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa dir, bann malad pa sorti. Li pa'nn dir, bann ki inn afekte pa sorti. Li dir, personn napa sorti. Parski nou kone, nou konn lepidemi, li koumans aparet, si ena 10 milion dimoun, pa dan 5 minit, 10 milion dimoun kontamine. Apre enn semenn, apre enn mwa, enn deryer lot koumans kontamine. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam zeneraliz sa lalwa, tou dimoun res an plas. Nou pran sa, vedir, sa lalwa la, nou apel sa, sa se sa mem ki apel dan Lislam bann sians, bann maxim, sharia maxim. Alor, donk, nou pran sa dediksion de sa hadis, nou aplik sa dan nou lavi, dan kontex ki'nn arive kourbani, dan moman lepidemi, lalwa zeneral de Lislam, se ke tou bann zanimo potansielman kontamine. Ziska prev di kontrer. Ki vedir tou zanimo, dapre sa lalwa, dapre sa hadis, so dediksion, dapre so regleman ki ena ladan, dan moman lepidemi, tou bann zanimo lor mem, vedir, longer donn, se ke tou bann zanimo, zot kontamine ziska prev di kontrer. Azordi, nou ena teknolozi pou nou kapav, vedir, konfirme oubien afirme, oubien, vedir, denie kontaminasion kelkin, se par analiz. Enn veterinер vini, li fer analiz. Si bann dimoun ki ena konesans, bann exper, sirtou bann exper ki, zot pa, vedir, zot pa fasil pou aste zot, bann profesionel ki pe fer zot travay bien, zot bann dimoun integ, zot pa, vedir, pou 200 roupi ou donn zot, fini zot donn enn sertifika, vedir ou bef korek. Alor, si sa bann veteriner finn vini, pe dir ou bef senn, pena okenn problem, ou fer kourbani, dapre lalwa Islam. Me oka ki pena okenn, vedir konfirmasion, ki sa bef la, li'nn sorti andeor sa regleman, sa bef la, li res enn bef dapre Lislam malad. E nou kone kondision kourbani, se kwa? Bef la bizin an bonn sante. Si ou koup enn bef ki potansielman malad dapre sa Lislam, ou kourbani napa konte. Kourbani pa konte, mo frer. Hadis kourbani, dediksion hadis kourbani pa konte. Mazhab Hanafi ki dir li. Mazhab Hanafi, dan so lalwa, mem enn kiksoz ki nafil, ki pa faraz. Ou ena anvi get roza zedi, pena Ramadan, pena okenn ranplase, pena nanye. Mo ti anvi, mo lev boner, mo get roza, ariv midi ou gagn fin. Ki ou fer? Finalman, pa kone ki'nn arive, ou'nn kas ou, oubien ou'nn malad, oubien ou'nn gagn fin, oubien ou'nn bizin al tir disan, pe inport. Si ou'nn kas ou roza nafil dan mazhab Hanafi, li wajib lor ou ki ou refer sa roza nafil. Pourtan li nafil. Parski, dapre lalwa, vedir maksim mazhab Hanafi, tou kitsoz ki'nn koumanse, bizin termine obligatwarman. Parski Allah pe dir, "ولا تبطلوا أعمالكم." Napa anil zot bann aksion ki zot inn koumanse. Donk, si bann dimoun ki zot finn vinn bann pseudo alim, tou sa, tou mizilman ti alim. Ena ou tann bann dialog ki zot inn avoye. Kone Moris tipti sa, ou tann tou dialog X ki pe dir lor imam, imam ki pe dir lor intel, tou kone. Ou gagn riye. Pe anpes zot al mor, zot pe fer boufon, zot alim, tou dimoun donn fatwa. Donk, frer an Islam, dapre mazhab Hanafi, si nou pran sa, vedir prinsip, enn bef ki malad, ki li pa'nn valid pou kourbani, bann dimoun zot dwa kourbani. Zot dwa enn kourbani, zot dwa enn bef. Al aste bef, al fer kourbani aster. Al retourn Allah subhanahu wa ta'ala so hak. Sa se kan bann dimoun deklar savan. Bann dimoun deklar moufti. Kan pa moufti, kan inn lir enn liv. Lontan mo pa ti konpran sa vremem. Kan bann dimoun ti aprann, ti pe dir, lir enn de liv, vinn donn fatwa. Li vre sa. Pa lir de liv angle, ou lir enn tradiksion Koran, ou pe panse ou konn tou. Oubien, ou konn enn tigit arab, ou fer Form 5, HSC arab, ou pe panse ki Lislam la, zis lir Koran, enn hadis, enn verse Koran. Ena boukou bann kitsoz, bann paramet, bann dediksion legal. Bizin laspe legal, sa verse Koran la, ki dediksion legal ladan, ki inplikasion, le pour, le kont, ena enn kantite kitsoz. Vwala, konsernan sa deziem konsta, ki bann dimoun ki'nn koup bef, e pa enn ka finn ena, ena finn koup bef mor. Frer, inn ariv sa nivo la dan Lil Moris. Bef la fini mor. Li'nn kas so latet an kolonn, li'nn tom lor so likou, kelkepar dan nou landrwa mem. Li'nn tom lor so likou, li'nn aret bouze. Bouse vini dir Allahu Akbar, koup bef mor. Komie mousalman inn manz laviann haram la? Bef, ena bef inn amenn li, inn atas li, li'nn res an plas. Ni li'nn kriye. Enn sel fwa li'nn kriye, bef la, kan inn debark li. Li'nn pas enn lanwit ziska gramatin, li'nn res asize. Kan inn fer kourbani, zis inn pous li, li'nn donn so likou, li'nn koup so likou, dimoun pe manz sa kalite bef. Enn kantite bef inn kime, inn bave, sa so sintom maladi la. Dimoun inn fer kourbani avek sa. Abe ou bizin, vedir, spesialis pou al kone ki enn ta bef ki'nn koupe, bann bef ki malad? Eski ou bizin al asiz lor ban liniversite aster pou konpran ki bef malad pa gagn drwa fer kourbani? Pourtan, lakominote ala so leta. Si bizin anbet limem, si li krwar li pe anbet Allah, anfin li pe anbet limem. Si li bizin fer li vinn formalite, si li bizin fer boufon ar limem, pou fer li li. Parski vwala laprev ki mousalman, si li bizin koup bef mor, ki fer dife lor li. Set par la, kot li pou al rann sa li? Koup bef mor, bismillah, parski bann la pa la zot. Ou krwar inn ariv sa? Ou pou krwar inn arive? Enn bef, 1 tonn, li'nn mor, koup li, fer bismillah, servi nom Allah pou legaliz haram. Servi nom Allah, mo frer. Servi nom Allah, bismillah, enn de bann kitsoz pli sakre dan sa Lislam, pou legaliz enn laser inpir ki pa komestib pou donn so frer manze a son insi. San ki frer la petet kone. San bay ki'nn pran par la, pa kone kot li reste, li pou al fer bismillah, li pou al manz laviann koronpi. Pa zis li haram, plis li malad tou lor la. Sa se realite sa kominote ki li lor bor presipis, li pa pe trouve pou arive, li vinn enn katastrof, demin li pa pe kone li. Sa se enn kitsoz ki inportan, enn konsta ki tre, tre alarman, ki nou pe viv, nou pe kontign viv. Answit, frer an Islam, nou trouv ki inn ariv tan, inn ariv ler ki bann dirizan, bann masjid ki inflian, bann masjid ki inflian, e bann dimoun, bann sef relizie, pe inport, personalite, li segonder ladan. Enn fwa fer travay la, bann dirizan lakominote, bann masjid ki inflian, bann dimoun sef relizie ki inflian, inn ariv ler pou met an plas enn sistem ki pa les bann brebi galez al donn konfizion dan lamas. Fodre pa ki kan 10 savan inn asiz ansam, kan 10 alim finn asiz ansam, kan bann responsab lakominote finn asiz ansam, inn pran enn pozision, finalman enn brebi galez sorti, li ale, li al fer koripsion, li kas lalwa ki finn pran isi. Tansion arive, disan koule akoz sa pli tar. Kot enn minbar, nou pa rant dan siperstision, boukou kiksoz ki'nn koze isi la, inn vinn vre sa, hein. Ale ekout, boukou bann kozri depi 90, depi 2000, depi 2008, 2009, ou vini mem, ou pou trouv enn ta kiksoz inn vinn vre. Tansion arive ki nou les sa sitiasion la ale. Finalman, dimoun pran sarz lakominote dan so parol, li inplik mizilman par so atitid, li fer bann zefor personel, me kan ariv divan lekran, kan ariv divan zournalis, kan ariv dan bann sitiasion, li inplik lakominote ar li. Li inplik lakominote ar li. Li fer nou gagn laont. Alor ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam montre nou prosedir. La darar wa la dirar. Get sa lalwa. Si bann non-mizilman get sa pou dir, be, inposib pou sa din la, li enn fos relizion. Sa inposib. Ou pran enn bef kontamine, ki gouvernman pa le pran le risk pou kapav konfirme, parski pa pou konfirme, parski li malad, ki pou konfirme? Ou pe anvi pran li, mo pa anvi konfirme, mo pou al koup bef koumsa mem. Me ou bliye hadis le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou dir nou swiv din, nou dir nou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki zis dan manz ladou to swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo frer. Zis briani, zis pou fer dwa lor madam, sa to fer to swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zis sa bann kiksoz la ki to servi hadis, Koran pou zistifie, pou fer ruqya, pou manz ladou, pou manz briani. Me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki vinn dir, la darar wa la dirar. Tou sinpleman de mo. La darar, pa fer tomem ditor e pa fer ditor lezot. Nou tande sa hadis la, vre? La darar wa la dirar. Napa provok, vedir to lasante, fer ditor to lasante, e napa fer ditor lasante dimoun. 300 bef, 200 bef, kot landrwa pa ti ankor kontamine, ou'nn amenn li, li kontamine li, petet li ti kapav kontamine. Ou'nn amenn li dan ou landrwa, ki'nn arive, hein? Ou'nn fer ou ditor, ou fer dimoun laba ditor. Ou fer zanimo laba ditor. Ou fer les ditor, ou fer lwes ditor, ou fer lesid ditor. Ou propaz sa viris par, vedir, gouvernman sede a ou presion, finalman, ou pran enn zanimo ki, dapre sharia, pa gagn drwa. Ou kontradir le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ou kriye nara takbir, answit ou pran sa, ou al koupe, ou fann sa lepidemi, alor ki Habibullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pe dir, la darar wa la dirar. Napa fer ou ditor lezot, napa fer ou ditor, e napa fer lezot ditor. Napa kontaminn ou lekor, napa ale kontaminn lezot. Me, vwala le konsta, se kan pe ankor konpran, tou bann ki ena zot lintere personel pou fer ti group, ti group isi, ti group laba. Larzan pe desann isi, dolar pe desann, petrodolar, lavantaz, tiket Hajj, sakenn pe viv dan so ti liniver, be kot so lintere li pou li vinn ansam? So lintere ladan li? Ena so lintere ladan, li pe gagn sink tiket Hajj par zour, li pe donn so bofrer, so kala, so kalou, so tiati, li pe donn tou li. Ena so lintere ki li vinn ansam? Abe lakominote, frer, kantite pou amenn ou an bato, kouma dir enn mouton, ou kouma dir enn mouton, enn berze amenn li lor presipis, ou dir ou rantre, ou ale. Ou kriye, ou rantre, ou zet ou lekor. Ziska kan lakominote pou les li anporte koumsa, mo frer? Ziska kan ki sertin bann dimoun pou pran le devan, li pou inplik ou, li pou inplik lakominote, e non-mizilman fer boufon. Non-mizilman fer boufon ar nou. Gagn nou traka. Gagn nou traka. Ena non-mizilman pe gagn traka. Ki pou ariv sa bann mizilman la, pe manz laviann ki ena malad? Ki pou arive? Nou, nou pran nou responsabilite. Lekor la pa pou twa sa, frer. Lekor la pou Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ki finn dir, "Wa la taqtulu anfusakum." Napa provok zot lamor, "Inna Allaha kana bikum rahima." Allah inn azir bien anver zot, inn fer boukou pitie lor zot. Napa provok zot lamor avek zot lame. Napa provok ditor lor zot mem. La darar wa la dirar. Vwala hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Katriem konsta, frer an Islam, ki li inportan, bann dimoun ki legalman kafir finn trouv sa, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir sa avan li. Ou konn enn kiksoz ki apel konfli dintere. Ou pa kapav judge enn parties. Ou pa kapav oumem, vedir, dan de kote. Pil ou gagne, fas ou gagne. Pa kapav, sa pa gagn drwa sa. Ilegal sa. Ena pourswit sa. Ena ferme ladan sa. Ena dimoun inn perdi travay lor la. Konfli dintere. Ou'nn tande boukou bann zafer politik. Vis Premie Minis, Premie Minis so garson ti ferme akoz sa. Konfli dintere, enn kiksoz tre grav. Me dan Lislam osi, inn dir 1400 avan dimoun ne, avan tou dimoun ti pe viv dan lakav. Islam finn desann lalwa konfli dintere, fodre pa ena. Se pou sa ki, si mo ena enn kes dan lakour islamik, mo pa gagn drwa pran mo garson kom temwin. Mo garson pa gagn drwa vinn temwin. Li kapav pli gran wali Allah lor later. Li pa gagn drwa vinn temwin pou mwa, parski konfli dintere. Islam finn montre kouma kapav enn dimoun ki pe vann bef, ou pe dimann li eski gagn drwa manz bef? Kot nou pe ale, frer? Ki nou pou fer ek sa kalite Islam, ek sa kalite lavi ki nou pe viv? Ou pe al demann fatwa avek bann dimoun ki zot mem, zot pe, vedir, zot ena park, zot mem zot pe vann bef? Amwin li fou, li ena 10 bef, li pran milion roupi det, li pou al dir ou haram pou manze la, non, al fer deor. Be ki pou ariv li? Abe sa se kiksoz ki ou bizin reflesi, pa viv kouma betay, mo frer. Pa viv dan linsousians, dan gaflat. Gete ki pe fer lor ou latet, komie lamizman lor ou latet, komie abi lor ou latet, frer an Islam, fer atansion avan tro tar. Donk tousala, se bann kiksoz ki nou bizin pran kont. Kouma nou dir, le konsta li bon, me si aret la, li pa bon. Nou bizin pran bann pozision, nou bizin pran bann desizion ki pou fer pou ki omwin nou met enn lord dan lakominote. Swa to vinn bouse, swa to vinn alim, swa to vinn, vedir, ti planter, swa to vinn imam. Kan ena, gagn drwa plante imam, gagn drwa bouse avek imam, me selman kan ena konfli dintere, to step down. To napa koz lor la, to les bann lezot dimoun pran le devan. To napa vini, to dir sa, mo pran responsabilite, gagn drwa, ek ti kopin pe dir gagn drwa, sa pa enn problem. Oubien ou pran sink bef, savedir, koumadir, nou finn vinn kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou fer Ali vinn kouma profet, ah, bay Ali vinn kout, bay Ali vinn koup, inn koup sink bef, savedir gagn drwa. Non, li pa Rasoulullah, li. E san dout li pa Rasoulullah, parski biznesmenn li. Li pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk tousala pe montre nou, frer an Islam, kouma li inportan ki nou pran nou prekosion, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, sov sa ummat, protez nou, wala, Allah subhanahu wa ta'ala ki li pa atrap nou, li pa pini nou, ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا, ki Allah pa pini nou pou kelke bann brebi galez ki pe fer Allah ankoler, fodre pa koz zot ki nou pey lepo kase. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala so rahma e so pardon. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou garanti, frer an Islam, وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Se enn devwar lor Allah subhanahu wa ta'ala pou donn laviktwar, pou donn proteksion bann dimoun ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala pou protez ou, malgre lindiferans lamazorite dimoun, malgre traizon boukou bann dimoun, malgre ki nou pe fer Allah ankoler. Me si nou, nou santi nou, ki nou kapav fer vremem? Podiab, ki mo kapav fer mwa? Mo enn tayer, mo enn mekanisien, mo enn profeser, sa bann bos la intouchab sa, pa kapav tous zot sa. Kouma mo pou fer? Retourn ver Allah. Trap ou din ferm. Obeir Allah. Demann Allah so ed. Demann Allah so sipor. Demann Allah so proteksion. Tini ferm avek ou lobeisans. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pou sanz nou sitiasion. Fodre nou, nou sanz nou konportman. Parski li pa selman, sa problem, li pa selman a latet lakominote, me osi lakominote dan so globalite, pe fer enn fet ki nou sipoze rapros nou avek Allah, pe fer fet la enn fet zina, enn fet dezobeisans, enn fet disturbance, deranz loto lor sime, sirkilasion, interonp sirkilasion, fer dezord lor sime, deranz dimoun dan lakaz, pran motosiklet, raz so latet, li met bann dialog, li pran tifi pa pou li, ser pa pou li, pa ankor marye, li met lor motosiklet, met lor vann lao, bef anba. Sa se sa mem Eid al-Adha sa? Se sa Eid al-Adha? Allah subhanahu wa ta'ala, get ki li pe dir konsernan Eid al-Adha. لا ينال الله دماؤها، لا ينال الله دماؤها ولا لحومها، ولكن يناله التقوى منكم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها، ولكن يناله التقوى منكم. Allah, li pa bizin ni ou disan, ni ou laser. Savedir, dan sa kourbani la, pli inportan ladan se kwa? At-taqwa. ولكن يناله التقوى منكم. Seki Allah bizin, lapiete. Eski sa se lapiete? Eski sa dezord la, ou zanfan, sa dezord ki ou zanfan pe fer, sa dezord ki nou bann fami pe fer, eski sa sinboliz taqwa? Si sa sinboliz taqwa, be Lislam inn vinn anba lao, savedir. Me si sa pa sinboliz taqwa, la ou responsabilite devan Allah. Bizin pa les sa repete ankor enn fwa, tansion Allah koumans perdi pasians avek nou. Allah so pasians ilimite li. Me Allah met frin dan so pasians. Allah, li met frin dan so pasians, parey kouma ti met frin dan pasians avek Faraon. فلما آسفونا انتقمنا منهم. Kan zot inn fatig nou, kan zot inn agas nou, nou finn pran sanksion kont zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li ena boukou pasians, so pasians pena limit, me li met frin dan so pasians kan ou rode avek Allah. Alor, si nou pa pran prekosion, frer an Islam, pena enn lavenir kler devan nou, enn lavenir tre sonb pou nou zanfan ki pe grandi. Get figir ou zanfan, li pou grandi. Get figir ou tifi, get figir ou zenn madam ki ena dan ou lakaz. Petet ou pou mor avan, zom. Oubien ser an Islam, ou pou mor, ou pou kit bann zanfan, ou pou kit enn papa. Me ki pou arive dan sitiasion kot kan ou fini mor anba later, ou trouv dimoun pe fer ditor ou tifi, dimoun pe abiz lor ou tifi, dimoun pe abiz lor ou garson, dimoun pe touy ou fami? Pa pou arive sa? Inshallah, pa pou arive. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.